Awle, tuni kum thak ni 1 ni hi in ah, 2026 ni hi in ah, an kine khin lian in ah, hih lai ah ka gei ah Pa Kap tu in ah, amah pen Galilee pawlpi ding tung a upa sem masa pawl hi in ah, kum 20 phial bang hi in ah, tu dong hong ompih lai ahih manin ah lungdam mahmah hing in ah, masa in ah amah tawh holim khopna nei nuam hang in ah, tutung kum thak te bangci nuam na sa hia Pa Kap? Nuamsa peuhmah hi ngei. Nuamsa maw, bangci zantak khawng, inn lam khawng ah bangci na hak zo hia? Hak lo, biakinn kong tun zo lo a, kan khuan hun lah zan 12 a dawt dong nana zang thei lo ngei. Tua leh tutung in ah, lungdam bawl ahi zong, kum thak ahi zong, Pasian in ah hong kem in ah, pawlpi sungah haksatna lian om lo, hun nuam tak hong zatpih in ah, tua kawmkal ah i pawlpi din zawh kum 20 phial bang hi to ta maw? Hih kikal ah bangci khantohna ahi zong, i nek, i an nek dan, i om dan ahi zong bangci nong gen thei diam, i khantohnate ahi zong nang muhna ah bangci? Topa thupha tawh i pawlpi pen a kum a kum in ah i pawlpi din a sawt lai lo na tawh tua nan Topa hong ompih in ah, hong kikimpih in ah, khang peuhmah in ah, a mimal a inn ban ah ngamta lui a kai lo na khempeuh ah tu ciangciang ah khang peuhmah mang cih tua ngei. Tutung pen pawlpi in ah bangbang ahi zongin ah kum 60 tungsiah an nesak, an a tuamin mehlim i piak zawh loh hang, hall ah a tuamin ah nesak ni ci-in ah kivaihawm in ah, hih pen bangci hoih na sa hiam, zop zel ci maw, nawngkai lele dawh zihziah mah leng nuam lele ci na hia, bangci tua na ngaihdan khat hong gen simsim a. Kei a pan bel ruai theh ci ciang bang cia maw, dawh khawm khawm mah theh leng bel nuam ai a, nidang kibang nawn in ah, sawt vei zong kiding zong nawn lo in ah, bang ci khat vei vei sawt kiding luat ciang i lu khawng vai thei zel in ah, cih bang in ah hih bang a, siate le upate kum 60 tungsiah, hih bang a tuam a nong koih, nong neksak uh pen hoihsa peuhmah lel in, kei a bang ding ah i zangkhai sa pai ding deuh a, dawh dawh kul lo a, thuksa hong kinesak ziau ahih ciang vai hong dawnsa. Yei, lungdam ei mate, i pawlpi zong Pasian huhna tawh kitam ta. In ah, tua ciang a kum upa lamte a din pen an dawh dia kigual a, pawlpi khat din pen haksa ta. Tua ciangin ah hih pen zop to ding zel dingin a hoihsa. Ei mane lungdam hangin ah, mai kum lamah zong mate a zom to thei dingin a vaihawmte, Topan vaihawm siamna hong piaksak hen la, mai kum, kum thak hun nuam tak a zang dingin ah Topan cidamna hong pia hen lo. Lungdam ei.